اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المؤلف السيد الشريف العالم العلامة الحبيب أحمد بن زين بن علوي الحبشي رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين، آمين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الحج. Adapun dhinèng hajji, فهو maka dhinèng hajji خامس أركان الإسلام, panèka nomer lèma'an bânnya'-bânnya' rukunna Islam. خامس أركان الإسلام panèka nomer lèma'an bânnya'-bânnya' rukun Islam. وهو dhinèng hajji فرض panèka wajib. Wajib على كل مسلم atas sabbhân-sabbhân orèng Islam. مكلف sè mukallaf. Wajib على كل مسلم atas sabbhân-sabbhân orèng Islam, مكلف sè mukallaf, حر sè mardhika. وكذا bân panèka akadhi ka'dhissa'-ka'dhissa' hajji. العمرة dhinèng umrah. في العمر è dhâlem saomorra. Wajib hajji otabâ umrah مرة kalabân sakalèyan. بشرط الاستطاعة kalabân syarat istita'ah. بشرط الاستطاعة kalabân syarat mampu. وهي dhinèng istita'ah, وهي dhinèng sè anyama istita'ah, أن يملك panèka kodhu ngaandi' pasèra muslim ما dâ' ka parkara atau ما dâ' ka sango sè lanama يحتاج sè bhuto pasèra muslim إليه dâ' ka ما bhuto-bhuto في سفره è dhâlem parjhâlânanna muslim إلى الحج dâ' ka hajji. Apana ذهابا mangkaddhâ وإيابا bân molèna. ونفقة من bân dâ' ka nafakona orèng sè lanama تلزم sè wajib ه dâ' ka من ponapa نفقته nafakona من. Ponapa nafakona من. وإلى رجوعه sampè' molèna muslim. Samangkèn abahas tentang bab haji. Sè èkoca' haji secara lugat èngghi ka'dinto al-qasdu, nyajhâ. Tadi ini. Oke, kita baca satu. Secara syara', haji nèka qasdu Baitillahi al-Harami li ada'in nusuki bi syurutin makhsusatin. Sè èkoca' haji secara syara' èngghi ka'dinto asajjhâ entar dâ' ka Baitullah sè molja untuk melaksanakan ibadah kalabân syarat sè ampon èkhususaghi. Haji secara syara' èngghi ka'dinto asajjhâ entar dâ' ka Baitullah atau dâ' ka Ka'bah sè molja untuk melaksanakan ibadah kalabân syarat sè ampon èkhususaghi. Dhâddhi, mon ta' memenuhi syarat, haji nèka ta' wajib. Wa qad syara'a al-hajja fi sanati sadisah. Haji nèka èsyariataghi sareng Ghustè Allah neng taon sè nomer 6 min hijratin Nabi. Wa hajja Rasulu sallallahu alaihi wasallam marratan wahidatan fil Islami fil ami al-ashir. Rasulullah seumur hidup nèka neng ahaji sakalèyan. Paham? Rasulullah seumur hidup ahaji neng sakalèyan neng taon sè nomer 10. Bhunten, Rasulullah ta' lè-bâliyân haji nèka. Sakalèyan neng taon sè nomer 10. Samangkèn abahas faidah. Napa faidah haji nèka? Qala Ibnul Imad fi Kasyfil Israr, wa hikmatut taraqqubil haji minal ha wal jim isyaratun ila anal ha minal hilmi wal jimu minal jurmi. Faka'annal abda yaqulu, "Ya Rabbi, ji'tuka bi jurmi, ay dzanbi, ji'tuka bi dzanbi, litaghfirahu bi hilmika." Imam Ibnul Imad è dâlem kitab Kasyful Israr nèka adhâbu, penyusunan ha bân jim nèka bâdâ rahasiana. Paham? Haji. Ha bân jim. Ha nèka diambil dari kata hilmun. Ha, ares, ares bahasa Jawa, bahasa Madura apa? Murah hati. Murah hati. Sedangkan jurmun, jim nèka èkala' dari bahasa jurmun, dosa. Paham? Maka dari ka'dinto haji, ta'-kanta'na orèng sè ahaji nèka adhâbu saka'dinto. Dhâbuna dhâbuna, "Ya Rabbi, ji'tuka litaghfir, ya Rabbi, ji'tuka bi jurmi litaghfirahu bi hilmika." Ya Rabb, dân kaulâ dâteng ka ajunan, entar dâ' ka Ka'bana ajunan, kalabân nyambi dhusa. Dhusana kaulâ nèka ketika dâpa' ka Mekkah, kaulâ ngarep dâ' ka ajunan sopajâ èsapora. Ya, ini, paham, ya? Ya Rabbi, ji'tuka bi jurmi, ay ji'tuka bi dzanbi, litaghfirahu bi hilmika. "Ya Allah, dân kaulâ ngadhep ka Panjhennengngan nyambi dhusa," Madhurâna nganèka. "Kaulâ dâteng ka ajunan nyambi dhusa, sapora'aghi dhusa dân kaulâ. Sapora'aghi kalabân mora atèna ajunan, ya Allah. Mora kalabân kabellasân ajunan." Paham? Dhâddhi, hak nèka hilmun dhâri sèfat Ghustè Allah, hilmun nèka mora, mora atè. Sedangkan jurmun dhusa. Dhâri po'-compo'on ngadhep ka Pangèran nyambi dhusa. La dhusa nèka èatorraghi ka Ghustè Allah sopajâ èhapus sareng Ghustè Allah. Èhapus bân èsapora. Paham? Nah, nèka. Mangkana, sala sèttongnga ghânjhârân sè palèng rajâ ketika marè aumrah bân ahajji, dhusa-dhusana èsapora sareng Ghustè Allah. Baik aropa haqqul adami atawa haqqullah. Dhusa nèka bâdâ duwâ', dhusa ka Pangèran, dhusa ka manossa. Orèng mon marè ahajji, kor hajjina ètarèma bi' Ghustè Allah, memenuhi syarat sè èkasango bhârâng halal, bânnè ollè kèco'an, bânnè bhârâng haram. Kor ètarèma bi' Ghustè Allah, dhusana, baik aropa dhusa haqqul adami atawa haqqullah, aropa dhusa ka manossa atawa ka Pangèran, maka èsapora. Sè asalla pernah ngèco' sampèyan atobhât mangkat ahajji. Ngèco' kan haqqul adami, dhusa ka manossa. Tapè, mon sampèyan mangkat ahajji, kor ètarèma, dhusa ka manossa jiyâ ahapus. Dhusa nèka mon ta' tèkar, mon haqqul adami, mon ta' tèkar asapora ka orèngnga, ta' èsapora bi' Ghustè Allah. Tapè bhidhâ kalabân ghânjhârânna hajji, kor hajjina ètarèma, haqqul adamina èhapus. Èsapora. Napa polè haqqullah. Sedangkan Allah, Ghustè Allah nèka sèpat-sèpat, andi' sèpat sè cè' ghâmpang bân sè sanget molja. Manossa nèka, mon hubungan sosial kalabân manossa, hubungan sè èbângon attas musamaha, attas poro padu, so-mosowan. Manossa nèka kenceng sakè' atè, manossa nèka kenceng tersinggungan, manossa nèka serba sala, manossa nèka sala kabbhi. Mangkana, sakonè'-sakonè' sakè' atè. Sakonè'-sakonè' karo ta' èsapa, pegghel. Sakonè'-sakonè' karo ta' èghellâ'ânè, pegghel. Nèka manossa. Jhâ' sanan sapa jâ' padâ sepèdaan jalabut ka kuda, nambah layar ta' aghellâ'ân. Ta' èbâlâi ngarabi bupa'an. Nèka kan dibangun atas permusuhan lakar. Sosial manossa nèka lakar nganèka. Nang Fathul Bari kan. Mon ka Pangèran, dibangun, sosial lah dibangun atas ghâmpang-ghâmpang, ghâmpang-ghâmpangan. Andi' dhusa ka Pangèran, jâgâ malem atobhât, èsapora bi' Allah, kor jhâ' bâjâ polè. Paham? Abhâjâng talambâs sobbhu. Sampè' la kol 8, ta' abhâjâng sobbhu. Kodho'è marè sapora bi' Pangèran. Allah kan cè' ghâmpang kan asli. Sè malarat emang ngadhebbhi manossa. Apa polè ngadhebbhi manossa sè bâbâ tegghâ' ghâli. Ghâli bâbâ tegghâ'. Atèna kerras. Fanatik. Tadâ' orèng bhendher sama sakalè. Ini kan repot. Makana kaulâ messen dâ' ka trè-santrè, mungkin sè ngajhi, atau sè ngajhi neng kantor, sè ngajhi è lowar, jhâ' sampè' dalam masa 40 arè nèka sampèyan ta' kamaso'an èlmo sakalè. Dalam masa 40 arè, manossa nèka mon ta' kamaso'an èlmo sama sakalè, atèna bhâkal ghâliyâ. Ciri-cirina orèng ghâli atè nèka, ketika èpaènga' orèng nèka ta' endâ', bahkan alabâ. Sakejjhâ' sombong. Mon ta' kamaso'an orèng sama sakalè. Bân mon ta' kamaso'an èlmo sama sakalè. Orèng nèka bahaya mon ghun karo acarama malolo. Mon ghun maènga' malolo, ghâmpang. Paham? Mon ghun maènga' malolo, ghâmpang. Acarama malolo, ghâmpang. Tapè sè malarat nèka ngèdingngaghi, ngèdingngaghi bhântana orèng nèka malarat. Sajân andi' èlmo. Orèng nèka biyasana sajân sombong kalabân èlmo. Mangkana andi' èlmo nga' napa bhâi sampèyan ajhâr ngèdingngaghi orèng, mon orèng abhânta kèdingngaghi. Paham? Pèrengngaghi bi' sampèyan, ghi. Tekka'a la sala la kèdingngaghi. Mon bâdâ sè sala, ghi paènga' secara halus. Mangkana, neng majelis èlmo nèka, neng majelis èlmo, neng pondhuk-pondhuk nèka tempat sè barokah. Ghulâ ghuru ghulâ. Sala sèttongnga anapa mè' èkoca' barokah? Karna neng majelis èlmo nèka bâdâ unsur mudzakarah. Apa sè èkoca' mudzakarah? Salèng paènga'. Paham? Salèng paènga'. Sampèyan sala, bâdâ sè maènga'a kancana. Mon sampèyan pegghellân, bâdâ sè maènga'a bi' kancana paènga'. Mon tèngkana sampèyan sala ka ghuruna, bi' kancana paènga'. Nèka sè èkoca' mengandung unsur mudzakarah. Sè nomer 2, mu'adabah. Salèng ngajhi adab. Neng pondhuk nèka bâdâ salèng ngajhi adab. Adab ka ghuru dâ' remma, adab ka morèd dâ' remma, adab ka kanca dâ' remma. Neng majelis èlmo bân neng pondhuk enga' nèka. Paham? Mangkana neng majelis èlmo, terutama neng pondhuk nèka tempat-tempat sè barokah. Jhâ' sampè' jhâu dâri pondhuk, jhâ' sampè' jhâu dâri sakola'an madrasah. Paham? Sakola sampèyan ngajhi ka'dimma bhâi, pokok nèngalè ghuruna. Mon ghuruna salbut, jhâ' noro' sampèyan. Paham? Toronna sèra bhâi, mon ghuruna salbut, jhâ' toro'. Paham? Mon ghuruna ta' tao maca kètab, jhâ' toro'. Nèka kan ghuruna terjemahan, ghuruna kena bahaya nèka. Dhâbu sè bâri', ghirah, andi' kasemangadan, sampè' ta' abhârengan kalabân èlmo, orèng nèka berpotensi raja untuk menyesatkan manusia. Paham? Enga' nèka. Dhâddhi bâdâ mudzakarah, bâdâ mu'adabah, salèng ajâgâ tèngka, salèng maènga' tèngka. Salèng maènga' tentang èlmo, salèng maènga' tentang adab, salèng maènga' tentang khusus nèka, salèng maènga' tentang Akhèrat. Napa tojjhuwânna ghulâ bân sampèyan odi' nèka? Maka neng pondhuk èajhâri nga' nèka. Jhâ' jhâu dâri ulama, jhâ' jhâu dâri pondhuk, jhâ' jhâu dâri madrasah. Paham? Enga', 40 arè jhâ' sampè' ta' kamaso'an èlmo sakalè. Jasad nèka mon saarè ta' adhâ'âr, lapar napa ta' lapar? Lapar. Padâ, erroh nèka mon sampè' 40 arè ta' kamaso'an èlmo sakalè, bengko-bengko erroh nèka. Akhèrra, mon erroh kala, kala ka jasad, maka sè nyetèr napso. Molaè sè nyetèr napso, adâ' orèng bhendher sakalè. Engko' kadhi bisa orèng bhendher enga' nèka. Paham? Sènga'. Abâli polè tentang pahala-pahala haji èngghi ka'dinto menghapus dhusa sè aropa hakul adami atawa hakul, èhapus sekaligus èsapora. Karena dhusa nèka bâdâ sè karo ètètè, bâdâ sè langsung èsapora bi' Ghustè Allah. Karena wajib atobhât bân mènta sapora sampèyan. Haji, abâli polè ka haji. Haji, helm, Allah Ta'ala Maha Murah Atè, sedangkan kita nèka pendosa. Mon mangkat haji bân umroh, kor katarèma, dhusana èsapora sareng Ghustè Allah. Samangkèn abahas hokomma haji. Hokomma haji fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslimatin mata tahaqqaqat asy-syurutu fil umri marratan wahidatan. Hokomma haji nèka bagi orèng Islam, lakè' otabâ binè', mon la memenuhi syarat, wajib. Wajib kowasa napa kalè, Ustaz? Napa li-bâliyân, napa cokop sakalèan, napa harus apa? Dalam seumur hidup, haji nèka wajib sakalèan. Itu pun memenuhi syarat. Mon ta' memenuhi syarat, jhâ' sokor mangkat, tako' ta' kadhibi'. Samangkèn, hokomma wajib. Sapa-sapa sè ingkar dâ' ka hokomma haji, dâ' ka palaksanaan haji, kafir. Arapa? Li'annahu ankara ma'luman minad din bid-darurah. Dia telah ingkar kepada ketetapan Allah, hokom Ghustè Allah sè ampon ètettepaghi secara pastè. Jadi, mon memenuhi syarat, wajib mangkat haji. Bân yustahabbu lahu al-isra'u fi adaiha. Kemudian, umpama sampèyan soghi, mampu, èsonnataghi cepet-cepet mangkat haji. Tapi samangkèn kan ta' bisa sè ngator naghârâ. Palèng mentok 30 taon dâri pendaftaran. Mangkèn adaftar, umpama omor 30 mangkèn. Adaftar sè mangkat omor 60 taon. Ta' kèra no'-no' kabbhi. Dâ' ramma solusina? Èngghi solusina ngala' jhâlân sè kèrana ghâmpang. Lèbât umroh padâ. Oke. Bânnè pas ta' wajib haji, haji wajib. Haji wajib. Umroh jhughân wajib. Umroh nèka jhâlân keluar, paham ngghi? Umpama ampon ngalaksana'aghi umroh, pon ta' wajib, ngghi. Pon ta' wajib umroh polè. Pon gugur kawâjibhânna haji. Karena umroh nèka merupakan haji asghar, haji kènè'. Pon gugur kawâjibhânna. Dalilla kawâjibhânna haji nèka bâdâ tello'. Sè partama bân sè nomer duwâ' èkala' dâri ayat Al-Qur'an. Napa ayat Al-Qur'an? "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Sampèyan kabbhi dhâbuna Ghustè Allah, nyamporna'aghina dâ' ka haji bân umroh karna Ghustè Allah. Ghustè Allah, jhâ' karna manossa. Ri'-bâri'in hokomma rèya haram. Haram. Hokomma alako ibadah terro jhâlâ ka manossa, nèka hokomma haram. Sè nomer duwâ', "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Wajib bagi manossa melaksanakan haji dâ' ka Ka'bah atau dâ' ka Baitullah, mon mampu, tar molèna andi' sango. Sango. Sè nomer tello' dalilla li hadisin, "Buniyal Islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah," ila akhiril hadis. Rawahu Al-Bukhari. Paham, ngghi? Pon nèka. Terros, hikmatun masyru'iyatul haji. Hikmah-hikmah yang bisa diambil dari pelaksanaan haji napa? Pertama, ta'abbudi, artèna ta'atullahi, ta'at dâ' ka Ghustè Allah. Melaksanakan parèntana Ghustè Allah, sè nomer lèma'. Ta'at. Hikmah sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto ijtima'ul muslimina min jami'i anha'il alam lit ta'aruf wat taqarubi wat ta'alluf. Hikmah sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto pelaksanaan haji nèka sè nomer duwâ' hikmahna napa? Èngghi ka'dinto akompola manossa dâri seluruh penjuru dunia untuk ta'aruf, salèng kenal. Salèng kenal. Wat taqarub, salèng semma'. Bânnè pas tar-pacaran makanten. Maksudnya, neng ka'dinto ta'aruf, salèng kenal, Dari seluruh penjuru dunia, seluruh pelosok dunia. Dari Indonesia bâdâ, dari Pakistan bâdâ, dari Amerika bâdâ, dari Afrika bâdâ, dari Madhurâ bâdâ, dari Papua bâdâ. Akompol neng Ka'bah nèka. Maka ketika disorot oleh dunia, Islam nèka sangat ghâghâ. Maka semua musuh-musuh Islam akan gentar dengan akompolla orèng Islam. Paham? Pertama, mangkat ka Ka'bah litta'aruf. Nèka. Akompolla manossa hikmatun masyru'iyah, hikmah sè bisa èkala'. Nèka, dari pelaksanaan haji, manossa neng Ka'bah nèka akompol dari seluruh penjuru dunia untuk ta'aruf, sè nomer dua, wa taqarub, saling semma', saling semma' dâ' manossa, saling semma' dâ' ka Ghustè Allah. Wa ta'aluf, saling kasih sayang, saling lemah lembut, saling lemah lembut. Tadâ' neng Mekka nèka pertumpahan darah, tadâ' sè saling atokar, bâdâ. Ngatèla orèng ahajji, bâdâ sè kar-tokar, bâdâ. Sobung. Sè bânnya' nèka, sè bânnya' mon orèng hajji nèka ketika nèngalè Ka'bah, nangès. Arapa? Nèngalè kabesarna Ghustè Allah. Ghustè Allah. Nèka merupakan mukjizat dari Ghustè Allah. Merupakan karomah dari Ghustè Allah, kamoljâ'ân dari Ghustè Allah. Karena sanèka kana, bâdâ sèttong carèta yang anèka. Bâdâ sèttong carèta orèng Afrika. Orèng Afrika ahajji bân orèng Indonesia. Orèng Afrika nèka ketika atawaf, sè alèng-lèng atawaf. Nèka selalu aghili aèng matana. Dengan sendirinya, bânnè kabâ. Aghili aèng matana. Ketika itu, suatu ketika, kalambhi pa-ihramna, kalambhi potè ka'issa, bânnè kalambhi, napa selendang ka'issa, èangghuy ka'issa ghi. Onèng kan? Ka'dissa' ta' seddhi orèng Afrika nèka. Ternyata èporop, rop-porop ènjhâm bân orèng Indonesia. Ketika mangkat, la èangghuy atawaf, pon. Ta' aghili aèng mata kana' orèng Afrika nèka. Bertanya-tanya orèng Afrika, "Arapa kok mè' satèya ta' bisa nangis? Tang aèng mata mè' ta' aghili satèya." Cuma koreksi apa sè masalah dâri engko'? Ternyata, èteliti-teliti, orèng Indonesia nèka artana sè èghibâ hajji bânnè bhârâng halal. Ternyata orèng nèka nyambi bhârâng kèco'an tèmbhâng. Kèco'an tèmbhâng. Ta' bisa nangis, sebab pa-ihramna hasil dari kèco'an tèmbhâng. Ternyata èpabâli, èpabâli. Tinggal èpabâli ngangghuy andi' dhibi', nangis polè orèng nèka. Atawaf nangis polè. Mangkana, mangkat ahajji nèka harus benar-benar obâng sè murni halal. Paham? Ta' ollè ollèna kèco'an, ta' ollè ollèna nipu, ta' ollè ollèna ajhuwâl parkara haram, ta' ollè. Biyasana bâdâ, kan, mangkat ka bârâ' hajji, ro entar bhisan-bhiyan, bânnya' nèka. Ibadah pata'arof ka manossa. Ya, memang betul sebenarnya, apa, ketika beri nikmat bi' Gusti Allah, èsoro kabâlâ. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Fahaddits, soro kacarèta ka orèng mon andi' nikmat bhâghus. Tapi bukan seperti itu caranya. Bagaimana coba fokus ka HP-na sampèyan. Ta' ollè, ghi. Sè nomer tello', hikmah sè bisa èkala', kasratul manafi' allati ta'udu 'alal hajj. Orèng ahajji nèka hikmahna sè bisa èkala' ketika molaè dâri hajji bânnya' manfaat. Apa manfaat? Bânnya'. Marè nèka carèta budi. Nomer empa', ghufranud dzunub. Hikmah sè bisa èkala' dâri hajji, mon andi' dhusa bi' Gusti Allah èsapora. Sè nomer lèma', tadzakkuru ibadatil anbiya wal mursalin. Ngènga'è ibadana para nabbhi bân para utusan. Karena hajji nèka dilaksanakan mulai dari Nabi Adam. Nabi Adam terros sampè' samangkèn. Sè nomer ennem, tajarrudul insan minad dunya wa tadzakkuru yaumil hasyr. Hikmah sè bisa èkala' sè nomer ennem dhâri pelaksanaan haji èngghi ka'dinto makosongnga manossa dhâri urusan dhunnya. Zahra paham? Makosongnga manossa dhâri urusan dhunnya, masèttong dâ' ka Ghustè Allah. Wa tadzakkuru yaumil hasyr. Enga' jhâ' budiyân jhâ' bhâkal èpakompola neng padang mahsyar. Saka'dinto. Jhâ' budiyân nèka, marèna ghulâ bân sampèyan nèka odi' è dhunnya. Bhâkal abâliyâ atau bhâkal molèya ka sè anyama alam kobhur. Lha marèna alam kobhur nèka bâdâ hari ba'ats, hari pembangkitan manossa nèka sadhâjâna ègiring dâ' ka padang mahsyar. Lha padang mahsyar nèka kana' jhâ' budiyân arè nèka tèngghina rèng sajengkal, sanèka nè. Sanèka, sapeccak. Arè nèka sapeccak. Bayangkan arè nèka samangkèn tèngghi, ghulâ neng-enneng è bâbâna bân sampèyan potton, telleng. Panas, kan? Sè sampèyan soro neng-enneng è tanèyan ka'dissa'. Sajjhâm bhâi ta' kèra mampu. Terros, neng padang mahsyar nèka, jhâ' budiyân bhâkal èojhâna mannè. Bayangkan, mannè, ajhelling bhâi la bâriyâng, kan? Ajhelling bhâi la bâriyâng. Padahal mon dhâddhina, sè la dhâddhi nènga sampèyan kadhâng ghântheng, dhâddhina. Tapè bhâkal èojhâna mannè saèngghâ pello bân mannè nèka bhâkal apolonga jhâ' budiyân sampè' dâpa' ka kopèng nèka. Sampè' ghulâ bân sampèyan nyellem jhâ' budiyân. Betapa sossana jhâ' budiyân ketika èpakompol neng padang mahsyar. Èpakompol dalam keadaan abhângkang kabbhi. Ta' enga' syahwat, ta' enga' lebur, ta' enga' napa, ta' enga' kasèra-kasèra, ta' enga' katarètan, ta' enga' kambu' jhâ' budiyân. Neng padang mahsyar èkompollaghi ngan. Èkompollaghi dâlem kabâdâ'ân sossa kabbhi. Èkompollaghi dâlem kabâdâ'ân nangès kabbhi. Maka, hikmahna daripada mangkat hajji bân umrah èngghi ka'dinto, ketika manossa apolong kabbhi, kè'-lakè'an coma ngangghuy selendang ihram, nè'-binè' pon coma nga' ka'dissa', notop aurat tok. Èpakompola cet-leccet, jhâ' sampè' kengka. Ketika tellasan sampèyan asalaman ka imam, nèka acet-leccet. Entara ka pasar acet-leccet, jhâ' sampè' kengka. Nèka taruhannya nyabâ kèna. Bahkan bânnya' sè matè. Acet-leccet untuk tawaf, untuk nyèyom Ka'bah. Sampè' kadhâng nyabâ taruhanna. Paham, ya? Maka dengan akompol seperti itu dalam kabâdâ'ân sè sossa, dâ' remma sè terro dâpa'a, alèng-lèng pèttong kalè sukses. Nèka perjuangannya, abi-lebbi neng haji akbar tangghâl 10 Dzulhijjah ka'dissa'. Ka'dissa' enca'an orèng sè mangkat haji, perrang ka'dissa'. Perrang nyabâ. Bânnè perrang ngangghuy peddhâng, perrang nyabâ. Karena seluruh dari penjuru dunia akompol neng nèka tawaf kabbhi, haji neng nèka kabbhi. Bayangkan dâ' remma mon apolong. Nèka samangkèn pon ta' sampè' 20 orèng la cet-leccet enga' nèka. La sella, napa polè? Sadhunnya apolong. Maka hikmah sè bisa èkala' sè nomer ennem èngghi ka'dinto masèttonga manossa, manyeppèna manossa dâri urusan dhunnya, masèttong dâ' ka Ghustè Allah, enga' ka akhèrat, enga' ka padang mahsyar. Ghulâ mon acarèta padang mahsyar, sampèyan anapa mè' atèna ta' bisa tako'? Karena sampèyan ta' paham tentang padang mahsyar. Manossa nèka èkabâlâ lagghu' nèka bâdâ akhèrat, bâdâ naraka, bâdâ sowarghâ. Ta' taghiyâ, ta' tao essèna sowarghâ. Ta' tao essèna naraka. Paham, ghi? Maka dâri ka'dinto, hikmana mon mangkat ahajji, enga' ka akhèrat, enga' ka padang mahsyar. Sè nomer pètto', an-nasu taswiyatun nasi fil malbisi wal makani wan nusuk. Sè nomer pètto', èngghi ka'dinto, manossa nèka di hadapan Allah sama semua. Hikmana mon mangkat hajji, manossa nèka sama-sama ngangghuy kalambhi potè kabbhi. Ngangghuy salendang potè kabbhi. Mon dâpa' ka mangkat hajji nèka manossa sama-sama abhângkang kabbhi. Nah, dalam artian ka'dissa'. Oke. Tadâ' orèng Pakistan, tadâ' orèng Papua, tadâ' orèng Madura, tadâ' orèng Indonesia, tadâ' orèng Afrika, tadâ' perbedaan di antara semua manusia mon la akompol neng ka'dissa'. Paham, ghi? Angghuyanna, kennengnganna, kennengngan sèttong, ahajji neng Ka'bah kabbhi. Ibadana padâ kabbhi, syarat rukunna padâ kabbhi. Nèka hikmah sè bisa èkala'. Semua manusia di hadapan Allah sama-sama fakir kabbhi. Bhuto dâ' ka Pangèran kabbhi. Bhuto dâ' ka Ghustè Allah kabbhi. Paham, ghi? Sampèyan nèka bân kaulâ nèka pengemis di hadapan Tuhan. Maka tidak ada yang perlu disombongkan, ghi. Paham, ghi? Jhâ' bong-sombong sampèyan. Sè nomer pètto', tarbiyatul jismi ala tahammulil masyaqqah was sabri alal ghurbah wal ba'd anil ahli. Hikmah sè nomer bâllu', mon mangkat ahajji, ngalatè kasabbhârân ketika apèsa dâri orèng sè èkacintaè, dâ' remma sossana bhânten. Ngalatè kasabbhârân ketika jhâu dâri keluarga. Ngalatè kasabbhârân, ngalatè jasad bhâdhân nèka dâ' remma ketika nangghung masyakkat. Napa sabbhâr, napa bhunten? Nah, nèka ghi, mala bânnya' faedah, bânnya' hikmah sè bisa èkala' dâri pelaksanaan haji. Pon. Haji nèka fahuwa khamisu arkanil Islam. Haji nèka merupakan nomer lèma' dâri rukunna Islam. Islam. Hukuma fardhu ala kulli muslimin mukallafin hurrin. Hukuma, jhân sè ghellâ', mon la memenuhi syarat bagi orèng Islam sè merdeka, wajib. Begitu juga padâ bân haji, umroh. Umroh nèka padâ hukuma bân haji. Umroh bân haji cokop satu kali seumur hidup. Jâgâ paham? Mon alèbâli, Ustaz, ghi ta' ponapa, kana. Ta' ponapa, sè pentèng mampu. Sampèyan ahajji 70 kalè padâ. Amin. Haji lèbâliyân padâ. Ya, niat ya haji, ahajji niat nèrakadhi na' poto, niat nèrakadhi abâ', niat pasama ka Pangèran. Enga' ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ, hajjina bân taon. Ghuru kaulâ, Syekhina Ibnu Zubair, nèka hajjina bân taon. Ngajhiyaghi, nèrakadhi santrè. Adu'aaghi neng Raudhah, adu'aaghi neng Baitullah. Paham? Aziz paham? Sapa jhâ' mainan? Jadi aghi. Ngghi. Dhâddhi, haji bân umroh nèka cokop sakalè. Jhâ' ngèdingngaghi mon bâdâ orèng ngghi umroh, ngghi otang haji. Kassa' ngajhina korang bânnya', kana. Ngajhi kèya tapi korang bânnya'. Bisyartil istitha'ah, wa hiya ayyamlika ma yahtaju ilaihi fi safari ilal hajji dhahaban wa iyaban, wa nafaqata man talzamuhu nafaqatahu ila ruju'ihi wa ila ruju'ihi. Pon. Haji bân umroh nèka wajib mon istitha'ah. Apa sè èkoca' istitha'ah? Andi' sango. Molèna andi' sango, mangkat andi' sango, na' poto sè budi bân binè bâdâ nafakona pon. Paham? Keluarga cokop, la ta' andi' otang. Mangkadhâ andi' sè èkasangowa, molè sè andi' sè èkasangowa, nèka hokomma wajib. Maka mon sampèyan andi' otang tekka' 1000 rupiah, ta' ollè, ta' wajib mangkat haji. Jhâ' repot kèna ghi. Maka sampèyan karna terro nyambi gelar, terro mellèya nyama, engko' terro èkoca' Haji Ji Burhan. Ji Asis umpama. Ji Sipun. Maka Opama sampèyan pas, opama pas mangkat ollè aotang, maka dhâggi' hokom bisa obâ, kèna. Hokom madarurat ka abâ', mabahaya ka abâ' nèka hokom haram. Dengan sampèyan aotang, sampèyan bhâkal èkejjhâr bi' orèng. Biayana haji nèka sarapa juta, kèna. Minimal katakanlah 60 juta la, kan. Mon umrah kan nèng 35-an la. 60 juta. Empèyan aotang 60 juta nèka ka orèng. Mangkat, mon mangkat, kèng lobâr sampèyan èjar-kejjhâr èpatèna bi' orèng. Wajib napa ta' wajib? Ta' wajib. Ta' wajib, bahkan sampè' haram nèka. Paham? Dhâddhi, intina, mon la mampu, mangkadhâ bâdâ sè èkasangowa, molèna bâdâ sè èkasangowa, keluarga pon nafakona tercukupi, sè èkasango sakola'an bâdâ na' potona, la ta' andi' otang, wajib mangkat. Mangkat. Ènca'na sè ghellâ', yustahabbu lahu al-isra'u, cepet-cepet, sonnat cepet-cepet. Bapa' Uus, Ibu ya, Pak Sogi, mampu, amin. Dhuli mangkat, sonnat, ghi. Paham? Cara paham? Aduh, betul kaulâ. Mampu, ta' keluarga, mangkèn takdir bi' Pangèran kita. Ibadah. Mon bahas takdir, kan ya ada lagi, ada lagi takdir. Bâdâ takdir, bâdâ takdir ikhtiyari, bâdâ takdir qat'i. Qat'i. Ikhtiyari nèka pèlèyan, qat'i nèka pon katantowan dâri Pangèran. Mangkat haji nèka ikhtiyari, kan, asing, kan. Bisa diusahakan. Paham? Akadhi kaulâ mangkat mondhuk nèka diusahakan. Ikhtiyari, kaulâ usaha sopajâ bisa dâpa' kok. Dhu, ta' la tao, ta' makè ta' mangkat haji. Mon ta' ètekka, mon ta' èpastè bi' Pangèran, yâ ta' mangkat. Yâ, iyâ, teh, kèng jiyâ nyamana sengka. Paham, ghi? Pon. Terros, wa a'malul haji, dhinèng bânnya'-bânnya' pelaksanaan haji, salasatu asya', panèka bâdâ tello' parkara. Wa a'malul haji, dhinèng pelaksana haji, bânnya'-bânnya' pelaksana haji, panèka bâdâ tello' parkara. Ropana sala sèttongnga arkanun wa wajibatun. Arkanun, rukun, bânnya'-bânnya' rukun, wa wajibatun, bân bânnya'-bânnya' kawâjibhân, wa sunanun, bân bânnya'-bânnya' kasonnatan. Neng haji nèka kana' bâdâ wajib haji, bâdâ rukunna haji, bâdâ sonnadda haji. Fal arkanu, mangka dhinèng bânnya'-bânnya' rukun, khamsatun, panèka lèma'. Fal arkanu, mangka dhinèng bânnya'-bânnya' rukun haji maksudnya. Khamsatun, panèka bâdâ lèma'. Ropana sala sèttongnga khamsah, al-ihramu, ihram. Wa huwa, dhinèng ihram, niyatud dukhuli, panèka niat maso', fil haji, è dâlem haji. Wa huwa, dhinèng ihram, niyatud dukhuli, panèka niat maso', fil haji, è dâlem haji. Wa yustahabbu, bân èsonnataghi, ponapa, ayyaqula, kodhu ngoca' pasèra orèng adhâbu, ma'a dzalika, è dâlem sartana ka'dissa-ka'dissa haji. Nawaitu, niat pasèra kaulâ. Nawaitu, aniat pasèra kaulâ, al-hajja, dâ' ka haji. Al-hajja, dâ' ka haji. Wa ahramtu, bân aihram pasèra kaulâ. Wa ahramtu, bân aihram pasèra kaulâ, bihi, kalabân haji. Lillahi, karna Ghustè Allah Ta'ala, halè mahadur pasèra Ghustè Allah. Rukun haji nèka bâdâ lèma'. Mon rukun Islam bâdâ lèma'. Samangkèn abahas tentang rukun haji. Ghi' bhuru haji nèka Bâdâ wajib, bâdâ rukun, bâdâ sunnat. Mangkèn abahas rukun haji. Rukun haji bâdâ lèma'. Sè partama, ihram. Apa sè èkoca' ihram? Èngghi ka'dinto, niyatud dukhuli fil haji. Niat maso', niat maso' untuk melaksanakan haji. Paham, ngghi? Artèna, niat melaksanakan haji abhârengan kalabân rukun-rukunna bân nyajjhâ untuk hadir melaksanakan ibadah haji. Paham? Pertama, rukun haji ka'dinto ihram. Sonnadda neng ihram nèka adhâbu, "Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala." Ma'nana iyâ, niat kaulâ ahajji bân niat kaulâ ihram karna Ghustè Allah Ta'ala. Kèngèng nèka, apalagi semoga sè apal mandhâr dhuli mangkat. Amin. Apalagi, nawaitu Hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Wa nawaitu al-hajja wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Sè èkoca' ihram rowa kana ketika melaksanakan haji, bâdâ parkara-parkara sè asalla halal dhâddhi haram. Contona, contona. Sè asalla halal dhâddhi haram, ketika ahajji, hokomma ngangghuy nya'ro'om nèka haram. Paham? Anya'ro'om nèka hokomma asalla mubah. Bahkan tapè mon sampèyan ampon maso' dâ' ka ihram, hokomma haram. Jima' nèka hokomma lakè binè', hokomma asalla ollè. Ollè. Tapè mon sampèyan dâlem kabâdâ'ân ihram, hokomma haram. Nèka sè èkoca' ihram. Èkala' dâri bahasa, dâri fi'il madhi, ahrama yuhrimu ihraman wa muhraman fahuwa muhrimun. Wa dzaka muhramun ahrim la tuhrim. Paham? Jadi, bahasa muhrim bagi orèng sè melaksanakan, mon mahram bagi orèng sè haram. Èkabhi. Maaf, Mas, jangan bersentuhan. Muhrim. Bânnè muhrim kok. Ya lah, kan bânnè muhrim bener kan, tapi peletakan bahasanya salah. Muhrim nèka bagi orèng sè ihram. Maaf, Mas, bukan muhrim. Iyâ, siapa di dinna'? Sè bhender bânnè mahram. Mahram. Salah. Jadi bânnè mahram. Mon mahram nèka orèng sè haram ènikaè berarti oleh sedhi, enga' tarètan, enga' embu', enga' bibi', nèka haram èkabhi. Èkoca' mahram, mon muhrim orèng sè ihram. Enga' nèka, ihram nèka mengharamkan sesuatu sè asalla halal. Halal. Wa la yasihhu bân ta' sah al-ihramu ponapa ihram. Wa la yasihhu bân ta' sah al-ihramu ponapa ihram bil haji kalabân haji illa fi asyhurihi, kecuali è dâlem bulân haji. Wa hiya dhinèng asyhur Syawalun panèka bulân Syawal. Wa Dzulqa'dati bân bulân Dzulqa'dah. Wa 10 bân tangghâl 10 min Dzulhijjati, dâri bulân Dzulhijjah. Wa akhiruha, dhinèng akhèrra Dzulhijjah, thulu'u fajri lailatin nahari. Panèka mettona fajr malem nahar. Samangkèn, kèna, "Fala yasihhu al-ihram bil haji illa fi asyhurin, illa fi asyhurihi." Mon ahajji, tanya-tanya. Mon ahajji, nèka kodhu teppa' bulân. Bulânna. Napa'an bulâna hajji? Sampèyan ollè malaksanakan hajji pada waktunya. Bâktona hajji napa'an, kana'? Bulân Sya'ban. Sè nomer duwâ', bulân Dzulqa'dah atau Taklèbèr. Sè nomer tello', bulân Dzulhijjah. Dzulhijjah, Sya'ban, Taklèbèr, Rè Rajâ. Rè Rajâ jiyâ sampè' tangghâl 10. Sè èkoca' arèna. Makana è budi bagi sè ta' hajji, sonnadhâ malaksanakan sholat Idul Adha. Nyambelli kurban. Karena arapa? Nahar jiyâ waktu penyembelihan hewan kurban. Sebagai bentuk, nèka mengandung artè, dhâggi' mon èartè kabbhi. Abit, ya. Pon. Dhâddhi, nahar jiyâ tangghâl 10 Dzulhijjah. Kènga'è. Waktona hajji bulân Syawal. Ollè Dzulhijjah sampè' tangghâl 10. Coba bhâsa Madhurâ, Sabâl. Sabâl. Takepe, Rè Rajâ. Sampè' tangghâl 10. Paham nèka, ghi? Ngghi. Oh. Wa baqil arkani, dhinèng sakarèna bânnya'-bânnya' rukun. Al-wuqufu panèka wukuf bi Arafata, neng padang Arafah. Neng padang Arafah. Polè rukunna hajji èngghi ka'dinto wukuf neng Arafah. Wukuf neng Arafah nèka, mè' kaca Arafah. Wukuf neng Arafah nèka ambu neng padang Arafah. Paham, ghi? Sè èkoca', mè' èkoca' Arafah kana'? Karna neng ka'dinto samarèna Nabbhi Adam bân Sayyidah Hawa apèsa, èpatoron kan dâri sowarghâ. Nabbhi Adam bân Sayyidah Hawa èpatoron dâri sowarghâ. Apèsa. Apèsa, èpatoron ka dhunnya, la apèsa, jhâ' la sadhunnya neng manossa neng sè duwâ' kana' lakè binè'. Tret. Ternyata Ghustè Allah kasokan matemmo Sayyidah Hawa bân Nabbhi Adam neng Jabal Arafah. Paham? Maka neng ka'dinto èkoca' Padang Arafah. Arafah nèka èkala' dâri fi'il madhi arafa. Kennal. Ta'arafa, saling kennal. Makana bâdâ bhâsa, "Ta'arufan yuk, saling kennal yuk." Nah, nèka. Paham, ghi? Makana bahasa ta'aruf èkala' dâri nèka. Arapa mè' pas kodhu wukuf neng Padang Arafah? Karena èkala' artè Sayyidah Hawa bân Nabbhi Adam dipertemukan setelah apèsa cè' jhâuna bi' Ghustè Allah, èpèsa, èpatoron dâri sowarghâ ka dhunnya, èpatemmo neng Jabal Arafah nèka. Paham, Bos? Oke, Bos. Hokomma wajib hadir kana'. Hadir, maksudda hadir kok dâ' remma. Nèka upama nèka Padang Arafah. Sret, tengalè. Nèka upama Padang Arafah. La sampèyan hadir ka konco'on nèka padâ, bun tèmorra padâ, bun bârâ'na padâ, tengnga padâ. Pokok juz'un min Padang Arafah, sebagian dari Padang Arafah. Paham? Ta' kodhu pas kalèlèng kabbhi. Arafah nèka, mon neng kètab nèka, jabal. Èjellassaghi jabal. Ta' onèng kodhu ta' toman dâpa'aghi, ya, kana'? Jabal Arafah, Gunung Arafah. Tapi mon nèngalè neng foto-foto memang gunung, jabal. Paham? Tapi gunung ya tanduk. Paham, ya? Oke. Bilâ bâktona wukuf neng Arafah, èngghi ka'dinto ba'da zawali syamsi yaumit tasi' min Dzulhijjah. Berarti mulai tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, samarèna lèngsèr arè. Marèna dhuhur, tangghâl 9 Dzulhijjah. Paham? Nèka mulai mangkat, marèna dhuhur tangghâl 9 pon mulai mangkat. Wa yabqi ilal fajri min yaumin nahr. Wa huwa al-ashir. Sampè' tangghâl 10 samarèna mettonna fajjhâr. Berarti tangghâl 9 marèn dhuhur sampè' sobbhuna tangghâl 10 bulân Dzulhijjah. Malem tangghâl 10. Sè koca' malem tangghâl 10 nèka napa? Mon Hijriyah nèka maghrib nèka pon la obâ arè. Paham? Berarti lagghu' nèka kan tangghâl 14. Èngghi. Mangkèn apa dhâggi'? Dhâggi'. Dhâggi' maghrib nèka mangkèn tangghâl berapa? 13. Mangkèn tangghâl 13, la maghrib nèka pon la obâ 14. Berarti bâktona wukuf tangghâl 9 Dzulhijjah sampè' malemma tangghâl 10 marèna sobbhu Dzulhijjah. Paham? Ghi' nga' nèka. Ta' sampè' sèyang maksudnya. Paham, ghi? Nga' nèka. Mon lèbât dhâri nèka, maka ta' èkoca' wukuf. Wa yusytaratu kaunul waqif ahlan lil ibadah walau naiman wa illam ya'rif annaha Arafata. Syarat orèng awukuf nèka kodhu orèng sè ahlun lil ibadah. Akalla sehat. Pokok akalla sehat. Bâlig, akil. Mon ghi' ta' bâlig, ta' èkoca' ahlun lil ibadah. Paham? Mangkana ka'dinto hajji bân umroh ta' wajib bagi na'-kana' kènè'. Mon bâdâ na'-kana' kènè' upama sè kènè'-kènè' kan. Asis upama kènè'. Upama Asis mangkat ahajji. Sedangkan Asis ghi' ta' bâlig. Hokomma wajib, hokomma hajjina dhâddhi sunnah. Bân pagghun ta' wajibaghi ka ghughurrâ Asis, kemudian ketika rajâ. Artèna ghi' andi' kewajiban, paham? Kan hajji bân umroh nèka nèng sakalèyan. Nèng sakalèyan seumur hidup. Mon ghi' ta' bâlig, ghi' ta' mukallaf, ta' wajib. Mon hajji atau umroh ghi' ta' mukallaf, pagghun andi' otang. Wa baqil arkan al-wuquf bi Arafat. Wa tawaful ibadah, bân wa tawaful ifadah, bân tawaf ifadah. Tawaf wajib. Haji nèka merupakan pembahasan sè, napa ghi? Membuat bosan, kan? Soalnya ta' èkalako bân arè. Paham, ghi? Jadi jaga aja bisa. Saya raonèng dengan cara ajar nèka supaya sampèyan bisa haji kemudian ada aja. Melaksanakan rukun Islam sè nomor lèma'. Wa tawaful ifadah, bân tawaf ifadah, tawaf wajib. Tawaf ifadah nèka èlaksana'aghi samarèna wukuf. Samarèna wukuf. Mulai dhâri maso'on sapertengnga'anna malem tangghâl 10. Sapertengnga'anna. Berarti malem tangghâl 10 bulân Dzulhijjah pon nèka maso' bâktona tawaf. Tawaful ifadah. Tawaf nèka, tawaful ifadah nèka tawaf hokomma sè wajib bânnè sunnat. Sè wajib. Terros was-sa'yu bân ajhâlân. Napa ajhâlân? Èkoca' berkah, ya ta' berkah, èkoca' laonan ta' laon dâ' nèka, sa'i nèka. Sutanda. Wal halqu bân nyokor. Awit taksiru atawa mapandhâ'. Wal halqu bân nyokor awit taksiru atawa mapandhâ'. Dhâddhi, rukunna haji nèng bâdâ lèma'. Sè partama, ihram. Ihram. Sè nomer duwâ', wukuf neng Arafah. Arafah. Sè nomer tello', tawaful ifadah. Sè nomer empa', as-sa'yu. Berka' patè nyana orèng. Berka' patè' tapè jhilâ ta' sambi kalowar. Berka' patè' iyâ ta' santa', iyâ ta' laon. Paham kana? Wal halqu awit taqsir, sè nomer lèma', nyokor atabâ mapandhâ'. Mapandhâ'. Lah nèka wajib èkalako. Mon sala sèttongnga rukun hajji nèka ta' èkalako, maka hajjina ta' samporna. Bân wajib èsamporna'aghi bi' orèng dhibi', karna hajji nèka ibadah per orèng, per orèng. Kecuali la matè, kana. Mon matè, orèng nèka ollè èhajjiyaghi. Paham, Gus? Ollè èokorraghi. Upama Farhan la matè, mon. Pas ghulâ hajji, bâdâ è Mekka upama, amin. Bâdâ Mekka, engko' ahajjiyaghina almarhum Farhan bin Gepar. Dâpa' ghânjhârânna, dâpa'. Padâna bân tawassul. Dâpa' napa ta' dâpa' tawassul? Dâpa'. Paham, ghi? Dhâddhi, khususna Ji Farhan. Ayo, kan ada pagi 40 arè Ji Farhan. Ya, julukan ini kan, kalau julukan, nah, penting napa ta' penting? Ta' penting. Iya, bâdâ pentingnya suatu waktu, oke? Terros, ghi' bhuru rukunna hajji bâdâ lèma', samangkèn abahas tentang rukunna umrah. Wa arkanul hajj, wa arkanul umrati, dhinèng rukunna, bânnya'-bânnya' rukunna umrah. Hiya, dhinèng arkanul umrah, arkanul hajji panèka bânnya'-bânnya' rukun hajji, illal wuqufa, kecuali wukuf. Falaisa maka tadâ' ponapa wukuf minha, panèka tetep satengnga dhâri umrah. Bhidhâna napa, kana? Umrah bân hajji. Mon umrah nèka rukunna bâdâ lèma', ya Allah. Mon hajji nèka rukunna bâdâ lèma', mon umrah rukunna bâdâ empa'. Karna umrah nèka ta' wajib awukuf. Paham? Nèka perbedaan tok. Wa yajibu bân wajib lit tawafi kaanḍi' tawaf satrul aurati ponapa notobhi aurat wat taharati bân soccè. Soccè minal hadasaini, dhâri hadas duwâ', dhâri hadas duwâ'. Wa anin najasati bân soccè dhâri najis. Mon orèng atawaf, kodhu notobhi aurat bân kodhu è dhâlem kabâdâ'ân soccè. Yakni soccè dhâri hadas kènè' bân hadas rajâ. Bân kodhu soccè dhâri najis. Kènga'è, kana', mon atawaf nèka kodhu notop aurat, bân kodhu soccè dhâri hadas kènè' atabâ rajâ, kodhu soccè dhâri najis. Wa ayyakuna bân kodhu bâdâ ponapa tawaf, sab'a tawafin panèka pètto' bânnya'-bânnya' lèng-lèngan. Fil masjidi, è dhâlem masjid. Wal baitu bân dhinèng Ka'bah an yasarihi panèka tettep dhâri ara kirina bait Ka'bah. Wa huwa dhinèng man kharijun panèka orèng sè kalowar anhu dhâri bait. Tawaf nèka jumlana pèttong kalè. Èmolaè dhâri arah kiri. Coba tèngalè. Nèka Ka'bah. Nèka Ka'bah ghi. Conto. Maka start dhâri arah kiri. Dhâri arah kiri, sret, ka kanan. Bânnè dhâri kanan ka kiri, paham? Dhâri kiri ka kanan. Ngadhep Hijir Ismail. Terros orèng nèka mon atawaf ta' ollè ènèng è dhâlemma Ka'bah. Paham? Ka'dissa nèka Ka'bah, mangkèn sè mangkèn ka'dissa nèka Ka'bah. Nèka bâdâ bâtes, nèka, nèka bâtes. Lambâ' ka'dissa Ka'bah kèya, kan? Paham? Ka'dissa Ka'bah kèya, karena di zaman kerajaan-kerajaan terdahulu, èbâ-obâ Ka'bah nèka. Pertama, karena kebanjiran sampai rosak kabbhi. Sè nomor dua, peperangan, kekuasaan. Kakoasaan rèya èobâ, kakoasaan rèya èobâ, sèngghâ dhâddhi okona ngakassa. Dhâddhi ollè kènè'. Maka bâtes ka'dissa pon lambâ' èkoca' Ka'bah. Maka sampè' samangkèn sampèyan ta' ollè atawaf neng ka'dissa. Ta' ollè alèng-lèng neng dâlem Ka'bah. Paham, ghi? Mon atawaf neng Ka'bah, ta' sah tawaf. Hajjina ta' sah, mala tawaf ta' sah. Paham, ghi? Paham? Dhâddhi, tawaf nèka pelaksanaan neng Masjidil Haram, sè nga'-tengnga'anna bâdâ Ka'bah. Lah sampèyan ta' ollè atawaf neng Ka'bah. Ta' sah tawaf. Wa yajibu, bân wajib, ayyakuna, ponapa bâdâ pasèra man, as-sa'yu panèka asa'i. Sab'an kalabân pèttong kalè. Ya, jhâlân patè', ngaghi berkah patè'. Wa ba'da tawafin, bân salastarèna tawaf. Sa'i nèka pelaksana samarèna tawaf. Sa'i nèka pelaksanaan ba'da tawaf, samarèna tawaf. Wa ayyabda'a, bân kodhu amolaè pasèra man, bis Sofa, kalabân Sofa, Gunung Sofa. Wa yakhtimu, bân abhungkasè pasèra man, bil Marwata, kalabân Gunung Marwah. Dhâddhi, sa'i nèka dâri Sofa èakhèr kalabân Marwah, Gunung Marwah. Sofa kaadâ', baru Gunung Marwah. Sampè' nèka paham, ghi? Wa wajibatul haji, wallahu a'lam. Bissawab. Hadis. Hadis, kan? Baca hadis. Taruh di meja. Ya. Empat, nomor 4.